Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yom, Inch'Allah, on va voir un cours sur le guidage en rotation. Alors, qu'est-ce qu'on veut dire par le guidage en rotation? On va voir également et on va voir les éléments suivants. Donc, l'objectif, on va connaître les solutions, comment réaliser, ou bien une solution pour réaliser une liaison donc de pivot, réaliser liaison pivot. Alors liaison pivot هي اللي غنهضروا عليها parce que عندنا guidage en rotation. Guidage en translation, نشوفوا la liaison glissière. Donc bien sûr qu'il y a plusieurs solutions وغنشوفوا تاني les montages نهضروا justement على le roulement, montage des roulements. Les roulements, c'est un exemple de roulement. Donc ça c'est un exemple de roulement. C'est clair? Donc l'objectif, deux objectifs dans le cours guidage en rotation. Généralité. Alors le guidage en rotation consiste à réaliser une liaison pivot entre un arbre et un moyeu اللي هو l'alésage. Donc عندنا l'élément tournant ممكن يكون l'arbre ممكن يكون l'alésage. La liaison اللي كنا شفنا في الكور الاول ديال لي liaison. Donc عندنا deux couleurs استعملنا العقلتو. Donc l'élément اللي تكون داخل هنا تقصدوا به l'arbre وهنا c'est l'alésage. C'est bon? Donc l'arbre, l'alésage. Pour le guidage en rotation, on a les solutions suivantes. La solution, ce qu'on appelle la liaison directe. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire je mets l'arbre directement en contact, ça laisse mine direct. Il n'y a pas d'obstacle entre. Il n'y a pas d'obstacle. On a un élément entre un arbre. Donc ça c'est l'arbre. Et ça c'est donc il joue le rôle de l'alésage. Ou le contact là direct, c'est-à-dire il n'y a pas un élément, une pièce intermédiaire, ce qu'on appelle la liaison directe. Alors la liaison directe, par exemple une articulation en chape, l'articulation en chape je n'ai pas mal de fois. Alors la liaison directe, شنو l'inconvénient ديالها؟ l'inconvénient ديالها بقاو عاقلين عليه هو عندنا frottement. شنو الفروتمون؟ الفروتمون هو في l'arbre تيدور. Donc, on a une rotation par exemple, et il va générer des contacts ou surtout le même matériau, donc acier, ça va générer de frottement, donc on a des frottement, et ça donne, ça peut dégrader l'état de surface des deux pièces. Mais l'avantage d'elle, il est simple à réaliser. وما فيهاش un coût زايد, c'est-à-dire ما نحتاج d'autres pièces اللي يكلفوا اكثر. Donc simple et moins coûteuse. Voilà. هذه la liaison الاولى اللي هي une liaison directe. يبقى لي دابا donc عندنا contact direct هضرنا عليه. نشوفوا la solution الثانية اللي هي en utilisant des éléments anti-friction, ce qu'on appelle la liaison indirecte. La liaison indirecte, on s'amène les coussinets. Je nomme les coussinets. Les coussinets, ce sont des alésages. Là, il y a de l'alésage. On a récolté l'arbre et c'est clair? Ou l'alésage de l'arbre. Ou le coussinet, l'arbre de l'alésage, il récolte fort. Donc, le dessin qui récolte. Donc, là, l'arbre contact direct. Donc, c'est l'axe. هدي l'alésage وهذا. Donc هنا pour matérialiser la coupe اش قلنا كاين frottement. donc اش غندير la solution اللي غندير هو ما نستعملش directement le contact direct, غندير la solution ديال contact indirect. شنو هي contact indirect? c'est-à-dire l'arbre اللي غيكون عندي هنايا voilà هذا هو l'axe
وغندير واحد l'élément anti-friction اللي هما كوسيني généralement تيكونوا alliage de cuivre donc غندير هنا les hachures ديال cuivre والفوق عاد غندير l'arbre يعني باردون l'alésage والكوسيني غيلعب الدور ديال l'arbre ديال هاد l'alésage اللي غنرسم انا هنايا. Voilà, par exemple. Voilà. Donc, maintenant, contact direct. Maintenant, contact indirect en utilisant des éléments anti-friction. Anti-friction fait deux mots. Anti, c'est-à-dire c'est contre, ou friction, c'est le frottement. هاد les coussinets, donc, كاين des coussinets اللي تيكونوا auto-lubrifiants, c'est-à-dire فيهم la lubrification لداخل pour minimiser le frottement. Donc, ما تيبقاش عندنا le frottement direct. غيكون frottement mais غيكون قل parce que هاد les éléments هاد les pièces sont fabriquées par des matériaux اللي تيكون le frottement فيهم ناقص. Voilà. Poudre de bronze كاين كيتصايبوا poudre de bronze وكاين دي كوسيني كومبوزيت وكاين اللي تيتصايبوا بالتeflon PTFE هادو كاملين اللي تيعطيونا l'anti friction اللي تيكون الفرودمون ناقص. liaison indirecte avec des éléments roulants. كاين une autre solution اللي هي déjà en fait l'historique ديالها كانت ancienne donc قبل مثلا pour déplacer des rochers ou des éléments كبار شنو ممكن ندير مثلا عندي واحد الروشي كبيره سي كلير وعندي لا بيرسون هنايا دونك il veut déplacer donc غيربط هنايا par exemple واحد الكورد سي كلير وغيدفع. الوغ الا دفعناش نلقاو ان هاد الروشي مع لو سول دونك هذا هو لو سول غيكون عندي ان فروتمون هنايا. الوغ ليدي شنو هي اون دوا انسيري دي زيليمون اللي غيكونوا دونك هنايا غندير نحيد هذا دونك اولي باش غندير ديريكتومون اللي هو كونتاكت ديريكت غندير دي زيليمون رولون. les éléments roulants on va dire par exemple des éléments les مصايبين le bois وهما ils vont rouler en même temps lorsqu'ils roulent donc هنا عندنا roulement هنايا rotation ديال هذا وهذا غيعطينا le déplacement ديال l'élément اللي بغينا نديبلاسيو. donc هذه c'est une liaison indirecte en insérant des éléments roulants et ça va diminuer le frottement. Maintenant j'ai l'idée ديال les roulements. Alors là جينا نشوفوا les roulements. Alors les roulements, شنو هما les roulements? Ce sont des composants اللي فيهم des billes تيكونوا généralement des billes كاين des rouleaux cylindriques etc. on va voir les types من بعد. donc عندنا la bague extérieure هي هذه وعندنا la bague intérieure bleu rouge هي هذه. donc ça c'est la bague extérieure, ça c'est la vague intérieure وهذه البي اللي كاينه à l'intérieur ديال entre les deux. وكاين واحد la partie métallique une cage اللي تشد هذيك لابي باش ما تطيحش. c'est un support ou là c'est un élément pour loger pour bien loger les éléments roulants داخل les roulements. voilà donc هادو ce sont les solutions اللي donc pardon نرجع هنايا. donc les solutions constructives développées à la suite très utilisées. le guidage est assuré avec précision et avec un frottement minimal. l'objectif ديالنا هو le guidage entre l'arbre et l'alésage en diminuant le frottement. donc l'objectif ديال guidage en rotation. كاين une autre solution اللي هي liaison indirecte élastique. élastique ce qu'on appelle silence blocks ou silent block. silence block تيكونوا des éléments اللي فيهم واحد لا بارتي لداخل qui supporte qui absorbe داك le choc ou qui absorbe داك les efforts اللي تيكونوا entre l'arbre et l'alésage و en même temps تيكون le frottement قل ce qu'on appelle la liaison élastique. تيكون فيه bague extérieure bague intérieure l'intérieur عندنا un caoutchouc. ça y est c'est une solution pour le guidage en rotation. alors voilà donc هذه la partie الاولى اللي شفنا. Là, on va faire un résumé rapide. Donc, nous avons guidage en rotation. Bien sûr, là, la liaison
على la liaison pivot وقلنا شحال من سوليسيون عندنا une solution ديال contact direct وعندنا solution ديال les contacts indirect. Solution directe قلنا البروبليم ديال عندنا l'avantage عندنا il est simple et moins coûteuse ou l'inconvénient عندنا le frottement. La question qu'on s'est posée on a posé une question comment diminuer le frottement. On va insérer des éléments بحال مثلا coussinet وكاين des éléments اللي هما les éléments anti-friction. Donc حنا غنجمعهم les éléments anti-friction. وكاين solution الاخرى اللي هما on insère des éléments roulants. Les éléments roulants. Les éléments roulants هما اللي غنهضروا عليهم هما les roulements. Voilà, هادو les solutions اللي كاينين درنا ليهم هاد الريزومي رابيد. Donc là رجعنا دابا نكملوا le cours. Pour le guidage en rotation نستعملوا قلنا les éléments roulants. هاد les éléments roulants كاينين voilà le type كاين plusieurs types ديال les roulements. حنا on va se focaliser على quelques exemples كاين نتوما تقدروا تلقاو d'autres même principe تيتعاد. Donc قلنا شنو هما les composants اللي عندنا la bague extérieure عندنا ensuite la bague intérieure عندنا ensuite la cage pour assurer le maintien et finalement عندنا les éléments roulants اللي هما في هذا le cas اللي هما les billes. ممكن يكونوا des rouleaux cylindriques voilà هادو les billes ممكن يكونوا donc voilà les billes ممكن يكونوا des rouleaux coniques ممكن يكونوا rouleaux cylindriques ممكن يكونوا des aiguilles. Des aiguilles ce sont des petits cylindres اللي عندهم diamètre صغير و longueur طويلة. Voilà donc هادو هما les exemples اللي كاينين. Type de charge supportée par les roulements. Alors l'ardina ça c'est l'alésage donc A كبيرة أو alésage صغير وهادو c'est le roulement à contact radial. هاد les roulements شنو هما les charges qu'elles supportent. Donc la شنو هنايا عندنا قلنا A alésage le roulement. شوفوا لو كان الأول عندنا c'est une charge اللي جاية verticale لاحظتوا هبطنا l'accent ديالها la ligne d'action مع l'axe عندنا 90 درجة. Ça s'appelle une charge radiale. La charge radiale c'est la charge اللي تجي suivant le rayon, c'est-à-dire l'axe ديالها ou bien l'accent, la ligne d'action ديالها est perpendiculaire par rapport à l'axe. Une charge axiale اللي هي l'axe c'est une charge اللي جاية parallèle مع l'axe, c'est-à-dire c'est une charge axiale. وكاين عندنا une charge combinée اللي هي une charge لا شدينا هاد الفيكتور شحال غيساوي هاد الفيكتور غيساوي لينا une charge axiale A زائد une charge radiale R. Donc combiné فيها la somme ديال les deux charges. Voilà هما رسمتهم لكم هنايا. C'est bon. Donc هادو هما les charges supportées par les roulements. شنو هما les types de roulements اللي كاين عندنا roulement à contact radial. هاد لي بي ترسموا غالبا تنديروهم بهاد لو سامبول ديال بلس وبعد مرات تنريبريزونطيهم نورمالمون هكا بلي بي باينين. سينو لابان لكم هاد البلس سيتادير تنقصدو بهم هاد لا ريبريزونطاسيون ديال لي بي. شنو لافونتاج ديالهم انهم يسوبورتيو لا شارج راديال اكثر من لا شارج اكسيال. سيتادير لا درتيهم في ان سيستيم وكان عندك واحد لاكسيون جايه فيرتيكال راه مزيان ils vont supporter la charge radiale. L'axial c'est moins par rapport à la charge radiale. La vitesse, l'aptitude à la vitesse غيكون عندنا le mouvement de rotation une grande vitesse. Donc remarque utilisation c'est le plus utilisé, très économique, existe en plusieurs variantes. يعني كاين فيها plusieurs types. يعني ممكن يكونوا دي étanches. المهم غنهضروا على l'étanchéité من بعد. L'essentiel c'est que هاد les roulements sont très utilisés. ثاني type ديال les roulements ce qu'on appelle roulement à une ou deux rangées de billes à contact oblique. كاين مرات يكون فيها بي وكاين مرات يكونوا دو رونجي دو بي. لاحظتوا هنايا الكونتاكت سي اوبليك ماشي راديال. دونك راديال تيكون هاك اوبليك سي انكليني. دونك لاحظتوا بلوس سي انكليني. دونك هاد انكليني من جهه لاحظتوا لا بي هي هادي هنا لا بي هي هادي الكونتاكت هو هذا
c'est clair. Donc عندنا contact ماشي oblique, عندنا plus. هنا لا، هنا لاحظتوا جا في الطونجونت هنايا، دونك لاكس هو هذا وعندنا وهذاك الشيء علاش عندنا واحد بيتيت انكلينيزون هنا باش نديرو بلوس انكليني. دونك لا بالكم بلوس انكليني ولا هذا عرفوا بان عندنا غولمون ابي مي ا كونتاكت ا كونتاكت اوبليك. فوالا هنا لاحظتوا لافونتاج ديالها تيتزاد انه يسبورت également يعني لا شارج راديال اي لا شارج اكسيال مي لا فيتيس تكون قل. دونك كل غولمون عنده لافونتاج ديالو، ça dépend de la vitesse اللي بغينا يدور بها l'arbre ou la l'alésage, ou ça dépend les charges qu'on supporte, est-ce que radial ou la axial. Règle de montage des roulements. Alors les éléments de la règle de montage مهمين, c'est très importante. Alors comment je vais monter les roulements? La règle, la bague tournante par rapport à la direction de la charge est montée serrée sur sa portée. C'est la règle là. La bague fixe par rapport à la direction de la charge est montée glissante avec jeu sur sa portée. Alors غنشوفوا هي لي باك تكونوا glissantes اما سيري. هاد لي دو ريغل pour le moment راحينش مزيان جو سي، مي غنديروا لي زيكزامبل وغيوضحوا اكثر. غنشوفوا لي كا اللي عندنا. alors الا كانت عندنا لو كا الاول عندنا اليزاج هو هذا وعندنا لارب هو هذا. عندنا لي رولمون دونك ابي باردون quel contact. Donc nous allons جاوبوا parce que عندنا باين هنايا c'est contact radial. Donc نقولوا quel est le type de roulement. نقولوا roulement ابي à contact radial. Très bien. وعندنا هنا واحد السهم هنايا اللي تيبين ان عندنا l'arbre اللي هو اللي en rotation, c'est-à-dire تيدور وهذا il est fixe. Donc la bague شحال من باغ قلنا؟ كاين عندنا باغ externe هي هادي باغ externe وهادي سي باغ interne. لوجيكمون دائما لا باك اكسترن عندها كونتاكت مع ليزاج ولا باك انترن عندها كونتاكت مع لاربر. شنو لا ريغل تتقول؟ لا ريغل تتقول ان لا باك انترن تكون سيري مع ليليمون باردون لا باك تكون سيري مع ليليمون تورنون. لا باك تكون سيري مع ليليمون تورنون. لا كانت لا باك لا كان ليليمون تورنون لاربر شكون اللي خصو يكون سيري معاه؟ سي لا باك انترن. دونك هنا غنقولوا عندنا لا باك انترن تورنونت وعندنا لا باك اكستيريور فيكس. سي بون. و لو سيراج غنشوفو من بعد ان لا باك انترن خاصها تكون سيري مع ليليمون تورنون. هنا العكس، هنا شنو عندنا؟ عندنا لا باك انتيريور. عندنا هنا شنو؟ عندنا لا ليزاج هو هذا، لاربر هو هذا، باك اكسترن هي هادي، باك انترن هي هادي، وعندنا الكونتاكت هنايا، الكونتاكت هنا، وعندنا ليليمون تورنون هو لا ليزاج. باش نكبر هاد السم سيتادير ان لا ليزاج اللي هو اون روتاسيون و لاربر سي فيكس. دونك اليزاج اون روتاسيون اربر فيكس. دونك شكون اللي غيكون سيري؟ دونك لا باك اكستيريور خصها تكون سيري مع لا ليزاج. دونك لا باك انتيريور عندنا اي فيكس و لا باك اكستيريور غتكون تورنونت خصها تكون فيكس مع لا ليزاج. Alors la cotation des roulements, la cotation des portées de roulement هنا غنرجعوا للكور اللي قلت لكم عنده اهميه كنا ديجا شفنا اللي هو اجوستمون توليرونس اجوستمون. مثلا سنكتب انا ديامتر باغ اكزومبل 30 اش 7 هذا ديال لا ليزاج، وسنكتب مثلا ديامتر 30 اف 7 باغ اكزومبل هذا ديال اليزاج وهذا ديال لاربر. فتوليرونس نورماليزي ديال اجوستمون باردون تنديرو اجوستمون تنجمعو بجوج نديرو 30 تنبداو ب اش 7 اف 7. هاد لاجوستمون ممكن يكون افيك جو، يقدر يكون سيري، يقدر يكون انسيرتان ou je pense certain non pardon c'est incertain. Voilà, donc jeu serré incertain ça dépend des règles يعني تنشوفوا le G max مع G min ولا كنا ديجا شفناهم في لو كور. دونك غنرجعوا هنايا وغنكملوا comment porter, comment faire la cotation de les portées. Alors seul le diamètre des portées de l'arbre et de l'alésage sont à côté. Donc on a l'arbre وهذا, l'alésage au logement وهذا, au roulement وهذا. C'est clair? Donc غنجيو هنايا. alors عندنا diamètre D ديال l'arbre اللي غيدخل وسط diamètre D grand D c'est de l'alésage. C'est bon, donc عندنا جوج deux caractéristiques, diamètre D هو ديال l'alésage. L'alésage par rapport au roulement, ou le roulement c'est الدور ديال l'alésage ديال l'arbre.
ولكن إلا كان l'arbre fixe مع le roulement كلشي غيلعب الدور ديال l'arbre par rapport l'alésage. Donc les côtés حنا غنشوفوهم. Alors le premier cas, donc هاد les côtés ديال tolérance ou ajustement تيكونوا تيتعاودوا généralement donc تنحفظوهم حيت نفسهم اللي كاينين تيتعاودوا في لي سيستم. دونك غنشوفوا ليكزامبل الاول exemple de montage. Alors في l'exemple de montage اش عندي l'arbre tournant لاحظتوا لو كان الاول arbre tournant par rapport à la charge donc عندنا tournant وعندنا هنا l'arbre tournant عندنا هنا واحد tolérance غنكملو سي كلير وعندنا l'alésage fixe. d'après la règle اللي قلنا شكون اللي خصو يكون monté serré اللي خصو يكون monté serré in a bague. Est-ce que c'est la bague externe ou c'est la bague interne? Donc là جينا ناناليزيو هنا فين لا باك اكسترن هادي سي اكسترن هي هادي اللي عندها باردون انترن هي هادي انترن هي هادي اللي عندها علاقه ب لاربر وهادي هي الاكسترن بيسك عندنا لاربر تورنون بلا ما تفكر هذا هو اللي خصو يكون ساري. دونك الكونتاكت فين عندي البارتي اللي غدور مع لا باك لي اون ليزون تيكون ساري سي بون. دونك غنجيو هنايا عندنا لا باغ انترن serré مع l'arbre tournant donc serré مع l'arbre tournant وعندنا l'alésage fixe donc automatiquement لا كانوا هادو serré هادا غيكونوا avec jeu. donc غندير jeu هنايا هنا غندير s donc غيكون عندي serré serré ومن الفوق عاوتاني عندي jeu c'est bon. alors غنجي l'ajustement donc l'ajustement les bagues intérieures tournantes sont montées donc قلنا puisque la bague intérieure tournante اللي هما غيدورو مع ليليمون طورنون خصو يكونوا مونطي قلنا سي سيغي فوالا. او ثاني حاجه قلنا هما هادوك فوالا ومن بعد قلنا دونك اجوستمون خصو يكون سيغي هنايا ما بين لا ولا ليزاج والعكس ديالهم. الوغ نعطيكم ليكزامبل ديال لاجوستمون دونك هنا ما واضحش مزيان غنرجع هنا كاين واحد ديامتر 13 هنا خص يكون K6 donc diamètre 13 K6 K6 حيت لا درتو الكالكول بالK6 غتلقاو اجوستمون سيري. من بعد غنشوفو لي باك اكستيريور اللي خصهم قلنا خصو يكونوا دونك باك اكستيريور يكونوا افيك جو دونك غيكون عندنا غليسونت وغيكون عندنا ان اجوستمون افيك جو. وشنا هو لاجوستمون تنديرو H7 دونك H7 غتجي هنايا 41 H7 فوالا. لاحظتوا دابا اون كود لي رولمون علاش درنا K6 وما درناش اوتر توليرونس سي باسكو K6 هو اللي غيعطيني لاجوستمون سيري ولا افيك جو دونك K6 غيعطيني سيري و H7 غيعطيني افيك جو. دونك غنجيو لي زاري اكسيو بقاو عاقلين ديما الا كانت عندنا اون باغ اللي غتكون سيري بحال تنزير اكثر سادير تندير 4 اوبستاكل. هنا راه باينين عندنا لوبستاكل ا اللي هو ان ايبولمون عندنا بي سي par une l'entretoise voilà c'est une entretoise و دي عندنا دي اللي هو غيكون ان اوبستاكل اللي غيكون كوفيركل مثلا كوفيركل فيه واحد لا بارتي هنايا بارتي هنا تيسد هاد السيستم هنايا تكون واحد الكوفيركل تيدفع ليا هاد لا باغ انترن. دونك عندنا كومبيان دونك اللي نشوفو هنا نكملو دونك هادي الغولمون اللي عندنا يعني السيمبول ديالها قلنا بلوس وعندنا كومبيان دو كونتاكت عندنا 4 اللي هما ا بي سي دي فوالا. دونك عندنا هنا سي ا هنا سي بي وهنا سي سي وهنا سي دي ومن الفوق هادو لا باك انتر من الفوق عندنا نكملو هنا دونك عندنا او اف جي ما كايناش و اف ما كايناش دونك عندنا جوست او باش درنا او درنا بان نيبولمون دونك حتى الفوق من هنا كاينه او سي كلير و درنا في لوطر كوتي ان سيركليبس في لا ليزاج باش يديرنا ان اري اون ترانسلاسيون ديال لا باغ اكسترن. دونك غندير هنا الفوق غندير اش دونك عندنا جوج و 4 اللي هما 6. دونك اكستيريورمونتي غليسونت سون arrêtées en translation par deux obstacles اللي هما E et H. Voilà.
Donc هذا le cas الاول ديال montage de roulement avec montage de roulement avec roulement à bicontact radial في le cas الاول ديال arbre tournant et alésage fixe. دابا غنديرو لو كا الثاني يلا هادو غير باش نكملو. فوالا لو كا الثاني شنو هو؟ لو كا الثاني كلشي غتقلبوه بالعكس، دونك نتوما تكملوه يعني سهل. اش غندير هنايا؟ عندي لاربغ تورنون هو هذا هنا باردون لا ليزاج تورنون هو هذا، وعندي لاربغ اللي هو فيكس، وعندي لي زوبستاكل. دونك دابخي لا ريغل اش نقولو؟ quels sont les bagues اللي غيكونوا glissantes اللي غيكونوا سيري. اللي غيكونوا سيري اش قلنا؟ تيكونوا سيري مع ليليمون تورنون، بيسك عندي ليليمون تورنون هو لا ليزاج، c'est-à-dire هنا خصو يكونوا سيري. دونك عندي اس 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 اس، وهنا عندي جو. دونك هادو سيري وهاديك افيك جو. دونك لي باغ انتيريور فيكس سون مونتي اش نقولوا؟ سون مونتي glissantes interne glissante، ou les bagues donc glissantes donc عندي ajustement غيكون avec jeu، والفوق غيكون ajustement c'est serré. voilà غيكون serré وخصني l'ajustement serré. donc G6 مع M7 قبيله كانت K6 H7 donc عندنا G6 M7. alors هاد لي جاجستمون احسن حاجه حفظوهم باسكو تيتعطاو بزاف في لي زيكزارسيس في الناسيونال. اري اكسو ديال باغ، دونك باينه لي زاري اكسو هنايا. نرجعو نفس لا ريغل. شنو لا باغ اللي قلنا غتكون سيري؟ لا باغ سيري اللي لقينا هي سي لا باغ الفوق اكسترن. دونك غتكون عندنا ايبولمون في ا، لونتروتواز بي سي لونتروتواز، وعندنا دي اللي غيكون ان كوفركل من الفوق. لا ميم شوز هنا سي دي، وهنا عندي سي، وهنا عندي بي، وهنا عندي ا. و لا باغ انترن بيسكو افيك جو غنحتاج غير جوج. دونك عندي ان ايبولمون هنايا، ان ايبولمون ديال لاربر، وعندي ان سيركليبس هنايا. دونك هادو سي ا بي سي دي، وهذا سي او او اي اش. voilà. alors donc les bacs intérieurs montés serrés et les bagues intérieures sont montées serrées, et bagues intérieures montées glissantes sont arrêtées en translation par deux obstacles, et l'autre اللي هما les bagues extérieures 4 obstacles اللي هما A B C D. voilà donc هادو هما les types de montage اللي عندنا. وغنديرو اون ابليكاسيون ديال تورير مولي. هاد الابليكاسيون تلقاوها بزاف، وغنخدمو وغنعطيكم واحد لي كيسيون غنجاوبو عليها. donc merci pour votre attention. si vous avez des questions bien sûr vous pouvez les poser et vous êtes les bienvenus. وغنكملو donc في الفيديو اللي جاي على l'application ديال guidage en rotation.